Gelap ya, ya, kalau foto. Kita berfoto ini. Bisa sekali. Tapi mana? Ayo kita berfoto. Iya, foto jong ras putih. Lagi, satu, dua. Inde mai te, bainna Ne' Lora dao mai Gorana, umpatu petua. Bainna. Putar dulu, ya, keluar lurus, ya. Terus? Ke sana. Mana, Om? Weh, kan nggak ada. Pulang nih, berapa orang? Ya, kira mana? Kami di sini. Ke bawah, ke bawah, kan? Ya, satu. Oh. Ini cakapang na ni Palumalo. Nah. Susi mai to, ianna siap tau. Denni aturanna. Sorong pi mai. Ya, oh. Iyalah. Bisa kita istilahnya. Dia hampir semua itu yang gedung Cilangka langsung. Nanti saya cuma mau kasih begini. Karena Raja, taruh di sini alatnya. Iya. Baik-baik, boleh. Ini pengisap semua, leh. Ya. Dari studio mana? Banyak orang penasaran kalau lama, ya. Iya, iya, iya. Cuman itu tidak ada gudang yang setengah lagi. Iya, itu. Kita pencarian dari tiga. Berapa nih, memang? Paling murah 300.000. Puang Matua, Puang liu kaboro' dao suruga, Puang napenaangki sia Puang nabatang kaleki, rampokanni mennolo mati' olomi lan te attu totemo inde tarampak kamasussan. Kisanda tonganni sola nasang kumua iatu pa'kamaseammi tontong lempan lako kami. Mulai dio mai melambi' landa' sae lako te ma'tangngallo totemo. Kisanda tonganni duka tu pa'kaboro'mi mianta' te mai dipotomatuanna, dipoindo'na, sia diposilu'na. Tu mamali' duka rampo tongkol lan te allo totemo. Mikulambu taruno dio mai tutunna lalan, noronganni rampo manapa lan te inan iate sipakatana keluarga. Den upa' Puang, na iatu iannato ma'din nakalo' penaammi, na kipomopa'i kami sola nasang. Puang to tumampaki dao suruga, sitarru'na te kegiatan dipogau' te allo iate, mati' olomi kinissorongi. Den upa' Puang, na dipatengka melo te kamenomban pa'pakatana dako'. Ondongpi sitinolindo te mai keluarga. To tumampaki dao suruga. Sakka' tu kande sia uai napasadia keluarga. Memase ke mati' olomi Puang mipassakke na pomatoto'i batang kaleki sola nasang attu totemo. Ten duka to Puang tu torrona pada keluarga tontong mipassakke. Den upa' Puang tontong rasakanni kumua iatu mintu'-mintu'na pa'kaboro'mi nasa'dingan te mai keluarga. Ambe' Puang Matua dao suruga, kipassambayang duka te mai padangki torro tolino tu lallo kekurangan belanna kande sia uai. Kisorong mati' olomi Puang mipakekan sola nasang tu bisa siala mase sia sikamasean. Den upa' Puang na tontong mempayan duka tu kumua iatu kami torro tolino tontong kala sidikkanan, tontong kala sipakaboro'. Ambe' Puang Matua dao suruga, iamo te tu pangandoki. Tu kisorong mati' olomi umpotete sanganna Puangki Puang Yesu, iamo juru salama'ki, o Ambe' dao suruga. Amin. Kisambung isi dia tu sitetena. Iatu kamenomban la dipogau' dako' makaren, lu dio mai majelis gereja tette 5. Yo, iatu ibadah dako' makaren. Tessa di sola nasang. Ianna mate mi tete matakolan, na dibaliki mo tu mate lanto. Le. Yo.